hinn hópurinn, S-hópurinn, hann heitir S-hópur af því hann kendur við SÍS, það voru mennirnir sem stálu samvinnusjóðunum og mennirnir sem hafa hýrt eigur kaupfélagana og mennirnir sem hafa notað pólitík til þess að pjörkunarlaust að auðga sjálfir eins og finnur Ingólfsson. Þeim er úthlutað, það sé, tengslum við Framsóknarflokkinn, þeim er úthlutað búnaðarbanking Kaupþing. Þetta siðlaus stjórnsýsla. Og ég verð að segja ykkur það, að það var ekki spilling í sambandi við þessa sölu.